オリジナルナンバーなんですけど、赤いドレスのプリバドンナと言いまして、これはね、命をテーマに、作られた曲なんですけど、続いてやる曲は、オーディナリーライフと言いまして、平凡な生活という意味なんですけど、平凡な生活の毎日の中にも必ずどこか幸せがあったり感動があったりするような歌です。聴いてください。オーディナリーライフ。Sun in the morning rising shine on you. Wake up and call your name like every day. I pray that will always be same this way. We're ordinary life keep going for eternity.